Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Afrique N24. E game tsã su na mi mi nye todzinɔtɔ la ɖo kame 91 09 71 71 alo 96 61 58 58. Amegã kolani mi kpɔtɔ nɔ edze na be nyɔdzi wona kpɔɖeŋu va yi wògblɔ nya ɖe si ke nyi nya vevi ɖe be míɖo la nya fi ke míabe dzenɔsẽ enu ko nyi míabe dɔdasia edziedzia mi kpɔnɛ be société civile la nu le wɔ dɔ sugbɔ ne mía dumeviwo míanya be ɖe mu nyi dzena ɖeɖe kpo le mía si o be dɔdasi tsã le mía si o ewa mía tsã mi lina ɖevi li ʋo ɖo mía ŋuti le miabe gbɔdo vɔ ke wo ŋutɔ va míasɔ nyawo nɔ nu ka gbɔ be so ye mi ŋuti le na tutu ɖo dumeviwo si gba ɖe ko le gblɔ fia be aƒe dzena nya sẽ afi ɖe ame ɖe tsã tɔ yi edzi so afi ɖe va sẽ afi ɖe nu ke na ɖeke li tutu ɖo ame ŋuti le mɛ ko dumeviwo 91 09 71 71. Wobe nya ko le gblɔ nyawo ŋutɔ to nu ɖe be nyia kaka ƒome me ŋutɔ ya enya ŋa le enua ti ye ke mi tɔ émission ya dzi wòle gbe mi trɔ nunya ele nyi dɔ ke ame sia ame la so ɖo asi wòle gblɔ société civile be nya ebe dɔ da si ye la fiɔ dumeviwo le ke ye edua le ɖoa ese ke le kplɔ ɖoa même parti politique ŋutɔ ya tsã be dɔ ye tutu do na militants eŋuti dziɖuɖua dzina kɔ bavi ɖe la so na wo be miatɔ mi ma te deme be gome tsi la be nɔ nu wɔm la kpe ɖo mia ŋuti ye mia te wɔ. Le nya ɖe asi le todzinɔtɔ ɖe ɖe kame allo. Allô, DG Afɔnyɔ, bonjour. Papa Sibiti mi do gbelo. Bon, Akpe, président, bon, enyi mo ba nya anyi guruma leke ŋkɔ trɔ ŋkɔ na mi. Amegã Kolani Gaston. Kolani. Bon, c'est le gourmandier qui parle. Et madame la présidente, bonjour. Bonjour. Bon, la DMK, Oui. toute la DMK, je lui souhaite une bonne chance. Parce que celle qui a la tête, c'est l'enfant de mon patron, le docteur Adjamagbo, qui a fait de l'hôpital de Bassar ce qu'il est aujourd'hui, c'est à son âme. Maintenant, ce que je voudrais dire, Monsieur Koulani, nous nous entendons à travers les radios. Bonne fête des pères, hein. Merci beaucoup. Est-ce que nya nya nyemu le dinde sɔwu pɛ Yes. le wa dome. Opposition o, gouvernement o, Togo Tomia Patami, nous sommes dans un même bateau qui est le Togo. Ɛnu ke be nyia evi ya aƒetɔ nye Kolani ƒonuƒo so militaire wo ŋutia awo nyemu nɔna nene o. Ne mi le di be paix ne va mi ma sɔ mi ma wɔ politique exclusion sɔdzawa o school ke mia kpata mi ya casque ye wosɔna wo kudo etu ɔgblɔ fifi be eɖewo nyina gestionnaire fifi ano kpɔa ne mu nye gbe ye enuwo le ɖɔlia sɔdza militaire a médecin a ele ŋkɔ ne médecin wo de tɔ parce que baro ame kewo le okpɔa donc míada asi be de les militaires dans les casernes míanɔ ɖo tu ke nyi gestion mi ba nɔ wɔ politique de personnaliser amewo afi ke be lea parce que enu ke mi le gbɔn tia ne zon fifia ŋtrɔ do ennemi ne aƒo famille ya ŋtrɔ do ennemi ne aƒo amewo donc agadazia ne mi le dza gblɔa alo militaire wo kenkea mianya leke miagblɔa ne ame ɖe ŋgba nyi ennemi alo adversaire ne nɔvia o amewo le se donc miatrɔ enunya ko be miatrɔ enunya egɔme be mia vivre ensemble ne mi le de militaire wo ɖo côté ɖeka ɖeka mi la nɔ Togoa enua France ame kewo be ese wo le kplɔ egbea Napoléon Bonaparte, De Gaulle, mais ils ont été des présidents des choses. Donc evi yewo enu ke mia mia gbɔn na mia mi la nɔ ɖo du mia vivre ensemble. Ame ɖe ŋgba tri ame ɖe be ɖe ame ya le leke awo. Akpe na mi. Mi da kpe 91 09 71 71 96 61 58 58 mi le ma se nɔ ame be wɔna me. Ne mi kpe ɖo kame kɔa, mianɔ ɖiɖi mɔ ne radio avi ɖe. Allo. Allô. Bonjour. Bonjour, DG. Bonjour, ne comment c'est miawe ŋkɔe? Coucou, Tata Raguel. Yo limousine. Tata Raguel, de ko fɔ na mi ɖo. Mon fils, De ko le ɖu fête de fin d'année miatɔ aɖo. Eh, nja du no vɔ wɛ. Awo miatɔ ke le axɔme me. Eh, ŋdu eta ɖe so kaka fɔfɔ mi. Awo. Monsieur Kolani ŋutɔ dzo ko ɖuvi ɖe le fi lo. Ŋdu yi ne ŋutɔ gbaɖu. Ah, o nyɔ mi da kpe. Ija ŋsɔ kpɛtɛ va na mi kudo Monsieur Kolani. Yo, miase nyawo. Ne ɖevi wa ne yina papa sibiti lo. Yo. Endogbe na todzinɔtɔ keke nusiwo keke bonne fête des pères na mi lo. Yo. Ye ŋlɔ be technicien de Nana FM. Sanu xɔtɔ wɛ. Ma yi nyanya dzi. Eh. Tutugbã ma fa akɔ na Monsieur Kolani. Eye ma gba fa akɔ nɛ ke. Atrɔ fa akɔ na míanɔ ke kplɔe ɖoa. Be míatrɔ nunya. Mkpɔ be vevesese le dzidzi na amewo sugbɔ. Kanfla zi 7. Na ame ɖe le se veve so ŋutinya, enu ke kpata trɔ do ma, mate ŋu eme gbe ɖe o. Ne amewo gba le gblɔ nyuie so nya ŋuti tsã, contraire kpoe ala nɔ gblɔ. Munye be ame ɖe kpekpe mu le kpɔ son excellence sɔ esɔ zi nam be agbagba dzedze le Togo fi o. Enu ka amewo ŋgba le dzi o ya nyi nya si be. Voa míanɔ kɔsi ɖo vɛ amevi ɖe. Ne o ŋgba le dzi famille kɔku oa, enu ke kɔku be vi le oa, o mua míanɔ ƒo asi kpe nɛ. Monsieur Agadazia, nye mu nya dzike la nɔ esi, ye be la zi bli dzi, ye asa na ame ɖewo, ye ma sa na ame ɖewo. Ne Monsieur Kolani le Monsieur Agadazi teƒea, nye ŋka ɖe dzi be ne Monsieur Agadazi va nɔ anyi le radio, bi dzi doe nenea, ela te dzɔ dzi nɛ o. Mu nyi dzidzi nue na ame ɖe kpekpe, même gouvernement tsã, woabe famille wo tsã, ewɔamenɔviwo le woame. Vɔ ne wote ɖe amewo ŋutia, bon nombre fifia wotrɔ zu Monsieur Président fɔ esɔ dzi nam be xlɔ̃ parce que wote ɖe ŋuti wokã senu ye wokpɔ nu ke be le vivre. Gouverner un pays, eto vo be woakpɔ gbɔ be wònye père de famille. Eya to vo ŋutɔ, edoa mu fort. Kɔa ɖe mi kɔsi ɖo vea me. Ne température le nene ye un jour ye pouvoir ava tɔ zu miatɔa ɖe, est-ce que mi la te supporter a? Parce que enya ɖewo tona le nya be meeting mea. Moi, je ne suis pas opposant ni RPT. Je suis togolaise et je défends mon pays. Enya ɖewo tona le meeting wa, ŋunyɔna sese o. Rage le nyɔnuwo be lãme, rage le ŋutsuwo be lãme voa mi fɔ gbe sia gbe be mi le dzi paix. Egblɔ be terroriste lo. Mu gba nyi Covid ye mi la nɔ radio ya be mi ŋdza si abi o. Mi miaxɔe keme be ɖe dza va ɖo. Ta míadze agbagba ne paix ke mi le dzia, mía croiser les bras, míasɔ si kɔ ɖo vea me ne míazɔ ɖo lo. Monsieur Afɔnyɔ, j'en ai fini. Pe Raguel. Papa. Ni se aƒe nya vɔa, nu ke dzi be ma gblɔ be amegã Kolani be enya ke be le gblɔ aɖo hiã aɖe ke be gblɔe ɖoa ye vɔa, ele gblɔ be dɔa ke le wɔ nu me kuku ele gblɔ be ne sɔdza la gba nɔ afi ɖe tsã ne wɔ dɔa ne ba dze edukplɔtɔa be dzidzo dzi alo amegã Kolani mi nu ko le dzo ebe enua be wɔwɔ nyuie ɖe mi si be aɖe ke mi le gblɔ be dɔkitawoa kudotɔwoa wole sɔdzawoa le lãmesẽ be nyawo wɔna nua wodzana gbagba sugbɔa ye be nya ye kpɔa nka ne dzi be nya ko gblɔa ame sia ame se ne mi va sɔ gbe nɔ zã ɖe ya kpɔa ne ɖo ŋuti ɖe ɖea wola wɔ na mi 91 09 71 71 mía se mía nɔvi ke le kamea be ŋkɔ. Allo, allo. Allô, bonjour, monsieur Afɔnyɔ. Bonjour. Est-ce que mi fɔnɔ? Mi fɔ nyɛ ɖe ndi ko ma se Ŋkɔ ŋkɔ. na mi kplɔ sia. O xɔ gbe nɔ ma se ŋkɔ ye. Àwọn yàrá ni monsieur Joe Sobagita. Ndi ko ma te ɖa le radio a eko le nɔ enɔ me ma te ɖa vi ɖe le gbɔa. D'accord. Ɛhɛn enyo. Ma tɔ se ŋkɔa. Monsieur Joe. Monsieur Joe Bagida. Oui. Bonne fête des pères hein. Oh, merci, merci, Dieu nous tient. Yo, miasi nya Nya nya. nya kaso ko fɔnɔ katon. Aha, ok. Ẹgbẹ́ yẹn kì í náà gbọ́n. Jọjọ ń bẹ ike bẹ tẹ ìgbéjà mi. Mi si nya nyɛ do. Titi ọjọ́ ń gbọ́n bẹ ike bẹ tẹ ìgbéjà mi o. Aha, ewa. Ọ̀pọ̀ ní ti gùn wọn ní bàbá sọ wà kíá. Wọn bá wọn bá dìpọ̀ ní ẹbí ní ìṣòro bí o. Wà ní lebo. Bon, enyo be míava ava se nya lo. Ne le koŋ aɖe foto akɔ fiɔ be amewo yi ŋkɔ be ne wokɔ ŋkɔ be na mi nya be míanɔ adzamagbo alo Izraɛl amegã míawo kpɔ kpɔ mi gba le kpɔ amewo ko. Mi gba le kpɔ amewo o. Vɔ aleke mi gblɔ dzi ɖa xɔse ya nɔ fún mi la va kututsɛ. Ye míado nyawo geɖe. Pepe dza yi lo. Mi dakpe. 91 09 71 71. Allô? Oui. Allô? Allô? Oui, allô? Míase miaƒe ŋkɔe. Tele. Amegã Pele, ɖeke mi fɔn ɖo. O mi fɔn ɖo. Míase biabiawo. Eya mi do gbe na me kpekpeɔ. Woxɔ gbe nɔ keke. Woawo le wɔ dɔ, woawo gba gbɔna dɔ gbe. Sani ti be nuke nyama gblɔ be mi trɔ nunya. Ne tɔ be mi le du ya me ye ame ɖe le kplɔ mi. Ba ye amea le to na mi be ame tututu ɖe kpo le du nua. Ya ɖe fu. Ne tɔ be amea ye le ŋkɔ ye kpatse ne dua. Le to na mi be le administration wɔna surfacturation. Ela ɖe fu. Parce que yeke mi la trɔ nunya ɖo take be mía ŋutɔ mía kpata míatɔ be mi edu nyamewo alame ɖeka pɛ le sɔ la kpɔ ne ɖui ŋkume na mi gbagbagba leke eke mi la te trɔ nunya ɖo le sɔ fɔ nyɔ ɛwɔn ya le veve ɖe bon enu ke ŋdi ma gblɔ na mi ke le nyamea efiɔ ko la ni le gblɔ be na ele lɔ ebia vɛ le sa ele lɔ enua vɛ le sa le duta Monsieur Charles Kondi Agba eye gblɔe aɖe ŋku edzi na mi eye gblɔe be adɔmu le ŋtogovi o be enuɖuɖu kpɔtɔ kaka wolɔe sɔ le duta le sa adɔmu le ŋtogovi o. Efe fika be gblɔe le o. Egblɔe le radio egblɔe le radio histoire ye ŋutɔ ye posé question be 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 si nene. Le epea me alo pe kevi trɔ ŋgbea? Eɖea me eɖea me kpe egblɔe. 2021 me. Ɛɛ egblɔe radio histoire be adɔmu le ŋtogovi o be enuɖuɖu kpɔtɔ kaka wolɔe sɔ le duta le sa. Eye wa egbebɔa igblɔ seni be nya be egbemea wola te proclamer résultat fa. Va suspect que pour proclamer résultat et de là au 24 heures 48 heures o suspendre te ŋgbɔ. Amegã Pele. Oui. Taflatse si gbe ɖeke ŋgblɔ na ame kpekpe nyawo ɖe. Eta ɖe anyi ɖe mi sa da ɖe ɖe ma se nɔ ame egbe. Mi nyi seni be be dɔ ɖe kpe mi dza wɔ egbe. Bɔa mía mía ɖe asi senia ya ne mía gblɔ nya bu. Bɔ ne ma conclure akpɔa ɖe. Ɛhɛn. Le yɔ Togoviwo kpata bena ɖe. Ne be ɖe agbea ame sia ame ne sɔ gbe le kɔdze dzi. Edɔ ke ye ɖe asi ne dem katɔ. Wɔsɔ nye kpedro ku ɖo adzoyo mea. La va se dɔa be wunu lo aleke dɔa le yi ɖo aleke wɔ dɔa ɖoa. La ne se lo. Ame sia ame va to lo miaƒe sia mia to lo. 91 09 71 71 mi le masi nɔ ame be wɔna me. Míaxɔ todzinɔtɔ ke ɖeka mea. Allo. Oui, allo, ɖeke mi fɔn ɖo ma. Mi fɔn nye ɖi. Aƒetɔ Dzegevu tso Sagbado. Oh, papa Dzegevu, bonne fête. Edidi nye ŋgba se gbe kpɔ. Nyawoe. Mi le sese ɖea? Awɔ, mi le sese ɖe. Enyɔ mía si miabe nya. Aƒetɔ Kola mi woe zɔe. Yo. Mede gbe na woe. Mi xɔ gbe na wo. Mede akpe ne miɔ kekeŋ le fi ma. Míanɔ tsã medo gbe nɛ. Mi xɔ gbe na wo loo. Edzɔ dzi na be DM kam gato kpɔ. Game dzia ele dza to. Medzi be mabia bena ɖe taɖodzinu ka ŋuti wole to ɖo. Ye evelia ɖe wona wo kakaɖedzi be ŋusẽ be ne dumeviwo toa, ale wofiɔna fu dumeviwo tsã. Womagba va fiɔ fu wo ke oa? Kote ma medzi be woakpɔ kote ma tsã gbɔ. Woagblɔ fi ma na mí be yewo xɔ nana nyanya be dumeviwo woato. Est-ce que kakaɖedzi le edzi be mía dumeviwo míato ale ye gakpamenɔnɔ va nana anyi aɖe agbanɔ edzi ke oa? Vɔa ehiã be mía dumeviwo míato ya. Medzi be mabiɔ nenema lo. Mídakpe 91 09 71 71 96 61 58 58. Allo. Allo, monsieur Fognon. Mídzogbe. Xɔgbe ɖa, ega kɔku sɔ dzi ɖo gɔme lo. Nye ŋse ŋkɔ nye lo. Monsieur Kɔku. Aha, Kɔku sɔ dzi ɖo gɔme. Eye wa lo, monsieur Fognon. Bonne fête de Do gbe na monsieur Kolani kudo madame lo. Woxɔ gbe na mi keke. Monsieur Fognon. Enya ke dzete gbea kudo thème ke mi sɔsɔ le ɖisa le dua me be mitrɔ nunya ɖe. Enu nyuie ɖe ko be nyi. Adakpe na monsieur Kolani kudo ebe ha dɔwɔtɔ ke va. Miagbɔ egblɔ be yeava ɖe nu me na mí. Ne mía dumeviwoa ɖe, míatrɔ nunya, ne míanya nu ke nyi míabe dzena kuɖo míabe dodeasia, eya nyi tutugbã. Eye vegoa míabe dukplɔlawoa ɖe, woanya nyuiɖe be ee ne wole wɔ nu ɖe kakakaka enua mele nyo oa, alo dumeviwo le kpɔ le gblɔa, atrɔ nunya ba afi ɖe la fa ame sia ame la nɔ. Mikpɔe ɖa monsieur Afɔnyo. Ba be ma da ma do ŋusẽ monsieur Kolani. Ne wòyɔyɔ ke be le wɔa, ne dumeviwo kpata ba se, ne woanya nyuiɖe be enua mele nyo o, ye ŋuti mi le gblɔ ɖo. Enu ko wogblɔna be rapport de force a, ehiã koa. Ame ɖe la to na ame ɖe be eko le wɔe abe mu nyo. Dumeviwo no to ɖo agblɔ bena ɖe mi ɖe kuku ke me le wɔa ɖe mu nyo. Ne míatrɔ nunya mía kpata míanɔ agbea ne ba vivi na mí loo. Mi dakpe. Míava xɔ ame ɖeka le kame kpɔa, mi la ɖo alɔ te ne amexɔxɔ eye mia mi la sɔ egbea ne míabe ame kpekpewo. Allo. Nana FM, bonjour. Bonjour, on découvre ma si miabe ŋkɔe. Mase Noame. Noame ne kɔ. Ayi Nyanku ye lo. Nyanku. Leke mi fɔ no? Mi fɔ nyuie lo. Míase miabe biabiawoe. Mi ma biɔ Monsieur Kolani. Tutugbã da kpe nɔ ga vun ko le wa ɖe me Togo viwo ta. Bon, biɔbiɔ nye le na ɖe. Dans le passé, míazɔ azɔli, míabɔ. Bon, est-ce que mi le hɔn, mi le zɔ azɔli, mi le bɔa ɖe? Ŋkɛ ɖe le trɔ ŋutɔ kom le enu ya ŋuti o. Actuellement fia mi kpɔ vie chère be moment me mi le. Azɔli akpo mi zɔ alo mi bɔ ɖe kɔdze dzi nyi sɔ kpɔa, amia la ɖiɖi na mía, eblia la ɖiɖia. Ele nyi biɔbiɔ tutugbã nya. Biɔbiɔ begɔa ɖe. Ee, wobe parti politique wo suna fɛn ɖe nɔ epe sia pe. Ŋdi ɖe manya mɔtan, wola te yɔ mɔtan wa na mi le radioa dzia. Akpe. Wotuna fɛn ɖe nɔ pe sia pe. Mi se be wotuna fɛn ɖe na parti politique wo kekeŋ. Míate nya mɔtan. Enyo. Sikɔ se ɖe ya. Mi le adetsikɔƒe. Awo sikɔ se ɖe be wotuna fɛn ɖe ne radio lomea, télévision alo dunyagbɔha ɖe fi to fi nɔ be xɔna yewo kpena asi viɖe viɖe fi sia fi sia. Allo. Oh, edzo to le kame. Oh, masi ma me be wɔna me mi ɖe. Ame ka kɔla ni ke ŋgbɛ aƒenɔ ewe dzo nyi vice président ne MPDD a. Wòle amewo dze nyawo ŋuti sɔwu ɖo hiã amegã kola nye nyi société civile ŋudzo le ɖɔ parti politique be kukuɔ wa. Wobe mi kpena asi viɖe viɖea. Wotsi sia wetria. No, enya ve, enya ɖeka be biɔ vɔ nya ŋtrɔ eve. Tutu gbã mi kpena asia, awo. Wo nene wo nana mi o. Ame afɔdzɔ. Ŋdɛ akpe. Nya gaɖotɔ ko be nyi. Ega gaɖotɔ be tɔ aku nue. Mía fofo ke ne egblɔ nya fifia ɖe. Nyaku. O biɛ nyaku. Mo da akpe ne be enya wa ke be gblɔa enya dada ɖe be nyi be gblɔ. O biɛ nu ko la te biɛ be o fi to fi ne ya alo ese radio ke me be se le o. Kafla nyea troisième vice-présidente mu nyi na agbewo me. Kafla nye tɔe sɔna gbate nye ke gbɔ mi dzɔna ekpe sɔwɔna miame activité o. Bon, ne ŋɖe le nenea tamunyɔ wa mía fofoa ete to nyawo ete ɖadze faa Togo mi le. Kpoa ne fi ke be se lea kafla ne o mi dzo le radioa tsã o ya etogãtɔ yo nyi o la te ŋtrɔ abiɛ ne ba aɖu to ne mía kpata ete nɔe me emu te nɔe me o faa. Awo ŋkpɔ be ɛhɛn fi ke míatrɔ nunya le ŋua ɛhɛn le aƒe nya nyɔnu aɖe enuvi ɖe va nana mia awo ya ye nya. Nye mɔn dze ŋuti o nye mɔn dze ŋuti nene yɔ. Amegã kola ni ke be onyi société civile hanɔ ɖokui sinu vɔ be le do o le do le tsɔ kpã kudo parti politique tɔ aɖe enuvi ɖe le va ye mi le tɔn ma wa le mea. Ɛ kpɔ bena ɖe ese le ɖua ŋuti eŋuti be dumeviwo kpata no nya se ele me pɛpɛ be ne mi yi akɔa ye wova ɖo député woa le assemblée wo voté da ɖe parti ke ɖo député woa le assemblée alo ɖo fifia mairie tsã gba le ku ame ke xɔ pourcentage de le élection présidentielle a wola dzi nu vivivi ɖe nɔ montant le par rapport. Edɔ ko wa député nombre ko ɖoa. Mairie local mairie nenu ko ɖoa conseil nenu ko ɖoa. Donc wo gba trɔ asi ŋutɔ le dzi yi sɔ le assemblée. Donc nu be nyi ye wotrɔ asi le dzi be ele me lo. Ele me be ne be sigbe ɖe ke sea gblɔa ye. Mi parti wo kpata xɔna ga lo. Ɛɛ. Ok. Egɔme amewo ko te kpɔ député dzagbagba kpɔ député xɔ xexlẽme ɖe le élection présidentielle la kudo kpɔ nua conseiller mairie be amewo ɖe xexlẽme ɖea woawo xɔ ne munya ame sia ame. Ah, munya ame sia ame mu ti nɔ créer parti wa tutu gbɔ mu do vie ɖeka o. Wòle ahlɔ̃ sinon wòle akpɔ ame sia la créer sigbe entreprise nene. Edumeviwo be ga ye ega ŋa tsã tutu ɖo ke wòle biɔm sã be ŋkɔ so wɔnɔ ma tutu ɖo ko le tu militant ku dumeviwo ye. Wòle kpɔ ba ega be rôle ye. Mu bo la so be louer siège wa alo la nu tu impôt o. Va fifia ɖe le wo aƒe nukpɔkpɔ nu si gbe société civile aɖe edunyagblɔxɔ aɖe wole zã ga wɔn asɔ le nya tutu ɖo dumeviwoa. Eŋuti fifia ese ke to fifia akɔnta le edzi. Ke nyawa. Fifia wòla wɔ akɔnta. Si ma nyia ma ganyi wa taka o. Awo ko sɔ ga na wa epe wu nu kpɔa wòla wɔ akɔnta inspecteur inspection d'état wòla vérifier siège wa le ko tutu ɖoa le ko zã ga ɖoa ami kɔ dzo le ko nu ya ɖo nu ya kpɔ tout ça là eme la kɔ ko la so daria parce que dumeviwo be ga ye. Ake wa deke woxɔ ne sã wa akɔnta ma ɖoa ŋgba le nene o. Ŋgba le nene o. Enɔ le trɔ lo. Ele trɔ eŋuti le trɔ be gaƒoƒo ya mea kekeli be game de la lumière vers la lumière. Nɔvi todzinɔtɔ míase hagbe ke gbɔna eyomea ne míatrɔ yi wɔna dzi. Mase nɔme nɔvi todzinɔtɔ mi kpɔtɔ le mase nɔme be wɔna me ma ɖo ŋku na mi be DMK be amewo ba gblɔgblɔ mi le xɔ mi le xɔ amegã Kolani Gaston ke nyi ehanɔ ɖokuisinu be amedɔdɔ kudo míanɔ Amozo Edovi ke nyi vice président le MPDD me be xexeame mi le ƒonuƒo so yɔyɔ ko wɔ ne edumeviwo be woava ekɔdze le 25 a nukewoe na ye wole wɔ ɖeke be eyɔyɔ kpɔa wogblɔ be evi cher be nya be ye ŋuti yewo le wɔ yɔyɔ ɖo kudo agbetɔ be dzina be nyawo akpatɔ gɔ̃ ye nyi be mauvaise gouvernance zã ɖe ya mi la yi akpa etɔ̃ dzi fi ke míatɔ dzi so míayi akpa tɔ̃ dzi ke ŋgbe ne míawɔ amewo be awɔ ɖo ŋuti ne amewo be nyawo. Mi tɔ de ŋuti ye parce la nɔ to dzi da ɖe mi ŋdagba va xɔ ame ke ya. Mi la xɔ wa mi wɔ mi wɔ ɖo ŋutia enyo ɖo ŋutia. Alo mi wɔ akpa tɔ̃ gɔ̃ kpɔa ɖo ŋuti no gba va ke ya. Ok. Akpa tɔ̃ gɔ̃ ale ele nyi mi be mauvaise gouvernance ale ɖeke mi la ɖe gɔme le míaƒe gbea me nyuie ɖe ne míase gɔme. Kpɔ be mauvaise gouvernance a magblɔ kpɔa le ko le kplɔ mi ɖoa dziɖuɖua le ke dziɖuɖua le kplɔ mi ɖoa ese ke le kplɔ ɖua ɖe wole zɔn ɖe ose dzia ame ko le kplɔ mia ne nɔvi ɖe ŋutɔ pose question ŋa nɔ be ele nyi pele alo ele gbe be dukplɔla ŋutɔ ya le gblɔ be ame vi ɖewo le ɖui ku surfacturation déjà ne be dukplɔla ŋutɔ ba le to nɔ be surfacturation le ɖu ɖe mea la nya zi ɖeka be mauvaise gouvernance le funa. Dukplɔla gblɔ nyawo fia edidi ŋutɔ lo. Edidi vɔ egba le wɔ be dɔe. Enya nye kele ƒoƒo emi le ɖokevi me da ɖe gogogogo. Ƒoƒo afɔ nyɔ bena ɖe nyamɔ dɔ le fiɔ hame nɔ dɔ le kazef. Ke dukplɔla gblɔ nya zi ɖeka to ne zi ɖeka be surfacturation a nya ŋkpɔ le afi ɖewo ŋutɔ ma yɔ ŋkɔ ŋutɔ be force armée ŋutɔ togolais ŋutɔ be surfacturation sugbɔ le funa. Ŋutɔ ne directement. Awɔ dɔ le Kazef. Kazef, direction du financement du contrôle de l'exécution du plan. Ah. Entrepreneur. Yɔ egɔme ŋkuviwo kpɔna nuwo le nɔ me. Bon, même indépendance ke dziɖuɖua so dapango aɖe le 2007 aɖe mais no kpɔ kamo be surfacturation fi ga ɖoa mu ɖe toe mu ɖe toe ŋgblɔ na dukplɔla eŋuti dukplɔla nɔ découragé ŋgba continuer et délocalisation na indépendance aɖe eɖu ya ɖe nyawo ke dukplɔla le gblɔ ɖe kebe le gblɔ na míawo ke nyi opposant kpankɔya míakpe ɖe ŋuti ke míalé le surfacturation ku minorité ya bon mi va le constater gbe bena surfacturation ku minorité mais opposant tsɔ le me. Nye se funa nye ɖo. Ayi be nya gɔme ŋutɔ le ɖi gɔme na wo ya. O kpɔ bena ɖe ke dukplɔla le be ɖe ameviwo kpo le ɖui. Ne wo be ne wo ƒle nu ya 1000 francs wole be 5000 o se. Ke mi va ku nua me mi va kpɔ be ah ame ko kpankɔ dziɖuɖua ke dukplɔla le yɔ be mi va xɔ na ma wɔtsɔ le ame ŋɔ me. Ah, wotsɔ le minorité me. Wole minorité me, wotsɔ le situation ena be Va va no ya gblɔ nyawo kɔa miawo kuwo kpata kpe gbɔna ɖo du nɔna pa doa. Enti gaƒoƒo ya me ɖe mitrɔ nunya be game ya la. Enti mi le ɖe nua ɖo goe. Dumeviwo no nya ŋuti ŋutɔ me no to le aha eha ŋɔ gɔme sɔ solo ɖo adzɔ ye. Adzɔ sɔ solo ɖo. Nyami élection 2018 ɛ. O gɛn. Ɛ leke nyi ma gɛn ɖo. Yo. O ja ko ja gɛn yo la ya. Enu keke ma yo fifi e plate e perf be vetina be le plateau dzi le cancer wo le gblɔ nu ke be kpɔe. No mo yi nua yo le afi ɖe le gblɔ la be wɔ o tsɔ yi kpɔ ɖe. Alo ŋkɔe va. Lome bliboa me yi le ŋkɔ nye me en tant qu'individu. Ye me yi va ame ko da kɔ na le Lome fia. Nombre ewu député ɖo ko wo ŋkpɔ nombre ŋɔ le intérieur vɔ yi député. O le kpɔe va. Donc enya ke mi le gblɔ mu yi nu wlawla be nyi o. Eŋuti dumeviwoa ɖe no to ale gbegbe agbɔsusu me no va dumeviwo ɖe kpekpe mu yi parti politique be nye o unir tɔwo o yi nu mi to va gamea ɖe ne va délivrer dukplɔla ne délivrer Togoa. Fifia mi be dede nɔ be nya le nɔ dua mea ye mi be ame sia ame ne to va nenea ɖe gaƒoƒo ya mea ele veve ɖe be míanɔ ɖoko yɔna nɔ meeting. Manifestation a. Mi gbɔlɔlɔ. Bɔbɔ. Bɔbɔ gãgãgãwo ke ame sugbɔ la nɔ nɔnyia. Eti mi gbɛmbe ɖe clé va la nɔ ame sia ame ŋuti. Sojɔ la nɔ mia me en civil. Service de renseignement ŋa. Ame ko la ƒo ɖo mía enyi policier. Deuxième ronde la gendarmerie la nanyi. Enti mi biɔ gbe. Hunya hunya ɖe kpe ma nanyi. Na dumevi ɖe kpɔ be ame ɖe le axa dzi na dawo ɖo ɖea no sɔe kaba. No sɔe kaba. Wole kpɔe vɔa. Dɔmlɛ ŋutɔ mi nya be insécurité ya le vɔ. Enua ŋuti ko wɔ conseil des ministres nyisɔa. Wole bloqué région de savane da ɖe be oh enu ya ko la urgence sécuritaire le funa. Donc mi ma gate nɔ gaƒoƒo ya me ke le sensible. Ye mi ma le ŋku ɖo mía dzi. D'abord ne wole gblɔ sécurité be nya dumeviwo ŋutɔ nye na sécurité ya tutu gbã lo. Bɔ sojɔ va va na enua ŋuti mi le gblɔ be na popo se nyuie ne nɔ dumeviwo ku sojɔ me. Dumeviwo nana renseignement ku tɔ. Donc toto ke mi le da to ya ɖe afɔnyɔ. Ekan dumevi ɖe kpekpe. Mu ye ha be politique be mle ha ya me ame yawo yɔ mi emi ma yi o eleke ao. No o yi peya yi fifi dze alo de dza mia. O ma de carte de to be enu ya MPDD be carte yɔ. Bɔla di dza mia dzi nɔ. No yi peya o ma be de carte to be na unité o la de dzi nɔ. No be do asia mea o ma sɔ tre yi va bo nyi soja be blia 800 no didi nɔ. Ao. Egɔme nua kamia kpata. Ekamia kpata enua ŋuti amewo no to. Ne be délivrer Togoa. Ɖe mia kpata na vo. Wokpɔ ha ɖe technicien wa ƒo fifia ɖe. Ame ɖe dédicacé nam. Un journaliste. Tout le monde est coupable. Journaliste ɖe dédicacé nam le etɔpaki le radio Courtoisie de Dapaong. Ebe le rendre hommage nam. Mais vraiment tout le monde est coupable. Que ce soit le parti au pouvoir comme l'opposition. Bon, mais dumeviwo. Ke mi nya be dɔ da si kume be dzena wa mi nyi coupable. Ke mi trɔ nu nya ke wòle pilote fifia mbu be enu gã ɖe ŋutɔ so va na Togo. Kekeli gã ɖe ŋutɔ be nye. Ke míaɖo ame sia ne ɖo alɔ eme ke míakpɔ afi ke míaɖo ne kpɔ bena ɖe mebe du ya ma klẽ wa. Nɔvi todzinɔtɔwo mi le ma se nɔ me be wɔna me. Aƒenɔ Amuzo e nu ke ye ŋkɔ ye mi gbadza tɔ asi sɔ ku ɖo nu ke mi le be mauvaise gouvernance aɖo. Míaɖo ŋku be Monseigneur Nicodème Badika ekplɔ kake me be le wɔ service ye be nɔ e nyati veve ɖe be kplɔna gbe sia gbe be fais ta part wotsã wɔ dɔ kedia ke mi le gblɔ mauvaise gouvernance be nya eke nyi mía dumeviwo tɔ le me o le miabe nukpɔkpɔ nu. Monsieur Afonyo, ye kpo hadzidzia ŋutɔ gblɔ wa be tout le monde est coupable. Mi trɔ nunya ya ke va mía katã mi la kplɔ mi la kpla nunya le eme. Mi la kpla azɔli adodoe le eme. Mi le gblɔ be womle kplɔ dua nyuie ɖo. Womle kplɔ dua nyuie ɖo wa. Voa mi le gblɔ be ame sia ame ne wɔ ebe dɔ de asi. Ne dɔ de asia mu ŋtsã te le wɔ tɔnyea, ne nɔvi nya ŋkpɔe be mu le wɔe nyuie ɖo wa, ne lɔlɔ kudo nye mu nyɔ lɔlɔ koe wa ma gblɔe ne lia magogo nɔvi nya. Nɔvi nye fi ya mu le wɔe nyuie ɖo ɖe. Ne lɔlɔ wa ke le nɔvi wa tsã sia, ela se me be ŋ nɔvi nye ya mu ɖe be lɔ̃ kaka be kpɔ gbegblẽ nye teƒea be sɔ le fiɔ ma. Vɔa lɔlɔ ma na anyia ne o kpɔ gbegblẽa teƒe ne o sɔ fiɔ nɔviwò kpoa o trɔ zu ye be ennemi juré. Mu nyo, mu nyo. Enuwɔ kpata mi la kpo nuƒo so eŋuti nyi sɔ wa. Mo mauvaise gouvernance a ye be ɖowoe wa. Sea, ne nu ke mi le nyɔ wa mi egblɔe. Ye ŋuti kpo mi le bɔ, mi le yɔ bɔbɔa ya ɖo. Ne mu e ŋtsa ma tɔntɔn nye ke mu le wɔa ɖe enyoa. Ne mu nyɔ wa, ma se corriger. Ne ŋgblɔe ne nɔvinyea tsã, ne mi bɔ ɖo du ye mía kpata mi gblɔe ye gouvernement sea, etsa la kpɔ be ŋ ye tɔ ya akpa ya ye mu le nyɔ ye dumeviwo bɔ le gblɔe. Fifia mía dumeviwo tsã mía trɔ ɖo ɖa mía nɔnɔewo ŋuti be ke ŋtsa ŋvɛ le gblɔe ne nɔvinyea ɖe nye ŋutɔ gbɔnye ya ɖe mu le wɔe nyuie ɖea. So axoenye me kaka vɛ kɔ ɖo kɔnye me. So kɔnye me vɛ kɔ ɖo edunye mea ɖe mu le wɔe nyuie ɖea. Ne biɔbiɔ wɔn ya gbe va kpoa, ame sia ame la trɔ nunya. Ne mía te ŋu atrɔ akplɔ du ya, ne ba nyi edua dodo na mí. Ne mí wɔ kaka o vɔa, eha viɖe le asinye ma masɔ na, na ame sia ame ne kpɔ eme loo. Likez la vidéo si ce n'est pas déjà fait. Laissez aussi votre point de vue en commentaire.